Cov no yog tshav pob Luam Phab Npas lawv lub ves thim nyob rau hauv Luam Phab Npas no ne. Cov no cov kheev xeem hnub no peb kuj tuaj saib los kuj tab tom tiv taab kheev xeem yom. Cov no yog rau lub, plaub lub phwb, peb lub doj saum no, peb lub lees. Lawv kuj tuaj coob zom zaws ntag na, lawv tuaj tiv taab kheev xeem tas lawm yom. Npaj siab tuaj na cov kwv tij phooj ywg sawv daws na, cov tub ntxhais hluas sawv daws na, tsis nyob qhov twg no npaj tuaj koom lawv tau na. Sab tom no los kuj tuaj kiav muaj coob hab ntau li no. Ntawm no ces yog qhov lub ves thim kheev xeem no hu nkauj na yom. Ves thim kheev xeem hu nkauj. Ho ib sab ib ncig no ces yog cov hab noj haus noj tag nrho yom. Ho raws li pub tim no lawm ces yog lawv lub tshav tsob nyuj sib nraus yom. Tsob nyuj sib nraus. Xyoo no muaj nyuj sib nraus lawm no lawv ua nyuj sib nraus rau hauv no. Lawv kuj ua yuav tau lawm thiab. Npaj siab tuaj koom na yom. Hnub no twb yog vas thib 21 lawm yom. Npaj siab na yom, 21, 22, 23, 24, 25, 22 lawm hnub no yom. Tsis npaj siab tuaj na. Ib txhia ho mus npau kaub lawm los kuj ho mus xeeb nyab npaum li no los kuj ho tuaj Luam Phab Npas no thiab. Saib na, tom no yog lawv lub tshav nyuj sib nraus yom, nyob rau sab tom no lawm. Sib nraus nyob tom no lawm. Tuav, xauj tom no thiab. Kab tis yuav ncho pa, kab tis yuav ncho pa tsawv na yog, rau qhov tias qhov no mas ob no tshav kub ces tej no ces qhuav qhawv li ntug ncuav no xwb na. Cov no ces yuav pov pob ces pov pob qhov no ntag na yom. Muaj pob ntoo tsawv thiab tab sis mas kuj zoo ua si thiab na. Tej zaum yuav zoo yuav lom zem thiab xyoo no. Tab tom na, muaj hluas nkauj hluas nraug los kav tsij npaj coj tuaj na yom. Chaw noj mov, tej no tej yog tej hab a has ntag na. Ob, lawv twb coj ib tug nyuj tuaj tim no saib na. Saib tus nyuj tim no na. Phab no tos yog hab a has tag nrho na yom. Phab no tag nrho puag tim no. Lawv tuaj, cov tuaj has lawv daib los muaj, ho cov tuaj ua si xwb los muaj na. Qhov no ces pub nram lawv lub ves thi hu nkauj yom. Chaw ua si nyob ob sab ob ncig no. Peb saib lawv tus nyuj tim no lawv tab tom cab ib tug nyuj tuaj. Coj tuaj loos mas no. Txhua txhua xyoo mas tsis muaj tshav nyuj sib nraus no, xyoo no ces lawv ua kiag tshav nyuj sib nraus rau kiag hauv tshav pob no thiab mas lom zem heev, tsis tau mus deb na. Luam Hoob Npas, tshav pob Luam Hoob Npas no tsis tshua dav pes tsawg ces nej tsis tau mus ncig deb li yom. Tuaj kiag ib qho no xwb ces pom txhua yam tag nrho no, hu nkauj los nyob hauv no, ho pov pob los nyob hauv no, ho nyuj sib nraus los nyob hauv no, ho noj mov, coj hluas nkauj noj mov ua si los nyob hauv no tag nrho na. Nws xab duaj ntau yam yom. Kuj dav kawg thiab lawv cab tuaj kom nws ntshe tuaj cab tuaj kom swm tshav cas. Ces neeg saib ces yuav nyob ob cag no. Ob, muaj cov pob zeb no loj heev yom. Zoo nkauj kawg tus nyuj tid na. Qhov no tuaj puag tom ncauj ke tuaj na. Kev tsheb yeej puv yaas ti nkaus ntawm no na yom. Nyob puag tom ncauj ke no tshav kub ces thaij tsis pom tseeb. Nyob rau ntawm Npab Pha Num yom, Npab Pha Num yog Npab Don Kaub no los. Twb tsis tau txog peb caug los neeg twb tuaj coob npaum no lawm na. Kav tias txog peb caug thiab mas xyov yuav ua yam coob li los yom. Tshuav li peb plaub hnub txog 30 xwb lawv twb tuaj coob npaum no lawm na. Khiv kawg thiab yom. Hoob nab ntag no yom. Saib.